importante tebes. Tanba joven barak, tantu feto no mane liu defisiente sira. Ita presiza enkuadra sira iha kualkér prosesu tomak. Presiza nafatin ko'alia asuntu sira hanesan ne'e, i para bele fanun nafatin ita-nia sosiedade ne'e. Tanba dala balu liu ita-nia sosiedade sira menus husi informasaun, entaun la iha informasaun ne'ebé mak natoon para sira atu bele hatene katak o loloos ne'e presiza promove ema tantu nia feto ou nia nesesidade espesiál sira. Hanoin katak iha situasaun sira-ne'e ita presiza tau atensaun ba situasaun sira-ne'e ho sériu. Haree liu ba iha feto ho defisiénsia, sira-nia envolve an ne'e menus tebes. Tanba de'it ita haree tanba sira mós, ho dala ruma mós sira, ita la envolve sira iha atividade sira hotu, no mós ita mós la halo advokasia ba sira, no ita la fó treinamentu ba sira. Entaun ida-ne'e mak sai barreira boot ida ba feto ho defisiénsia sira hasoru. Loos, em princípio, Fórum ONG Timor-Leste ho nia membru tomak halo hela servisu advokasia, hodi bele realiza ba ita-nia mehi katak dezenvolvimentu ne'ebé ke ita halo iha Timor, dezenvolvimentu ne'ebé ke orienta ba povu, orienta ba ema. Ne'e hatudu katak ita koko atu promove dezenvolvimentu ida ne'ebé ke inkluzivu, ne'ebé ke sei ajuda ema hotu-hotu bele hola knaar ka bele hola papél ruma iha prosesu hotu-hotu ne'ebé ke la'o iha ita-nia rai. Tantu mai husi feto ka mane ho maluk defisiente sira, ho grupu minoridade sira ne'ebé ke servisu públiku sira ne'ebé ke ita define, tenke oferese ba sira hotu. Entaun ita hakarak ba oin ne'e, ita tenke fó kapasidade nafatin ba sira, kapasita nafatin sira-nia an, atu nune'e sira mós bele independente. Bainhira ita fó oportunidade ba iha vaga ruma, sira mós bele hola parte iha laran. No ita husu liuliu ba governu sira atu hapara ona barreira ida liuliu ba dehan, haree liu ba ema nia kondisaun. Ida-ne'e mak ita lakohi atu ida-ne'e akontese tan. Iha Parlamentu Nasionál mós iha grupu mulher parlamentár ne'ebé nia konstituisaun dezde kedas primeira lejizlatura iha tinan 2006. Objetivu mak atu kontinua servisu hodi buka meius adekuadus no konveniente hodi kombate violénsia bazeia ba jéneru. Tanba ida-ne'e mak presiza mós sira-nia envolvimentu maka'as iha planu no polítika ba elaborasaun planu no lei sira hotu. Liuhusi meius oioin, hanesan liuhusi audiénsia públika, husi dokumentu ne'ebé mak karik sira presiza atu oferese ba sira-nia opiniaun ne'ebé mak iha. Ha'u-nia mensajen ba joven, ba feto no mane tomak, liuliu ba maluk ne'ebé ho nesesidade espesializada sira. Ita hotu-hotu iha valór hanesan. Ita hotu-hotu iha direitu ne'ebé hanesan. Ita hotu-hotu mós iha devér hanesan para atu kontribui ba ita-nia estadu ho forma ne'ebé pozitiva. Para atu konstrui ita-nia estadu ida ne'ebé maka dinamiza liu.